Sok rok bo kwrwi. Sok rok bo kwrwi, aswk lai siwan ta. Abo nok sobai bikha. Insa. Tam solon hai aswk laisa. Oro na aswk laisa sir, thanda khai. Sobo na nangya sir, oro na thanda khai aswk laisa na. Da kon boi rok khorok ta. Asa. Tin sasa tuition beton tumi. Ang khe khwna ri phainani tongo sir. Da kon jebi bai aisa kai. Ang khai tini kwlangnani sir. Sir, ang nogo saini glak bo bai bo rang kwrwi hin sao. Da akon. Akon kai thangma siri tin. Asa. Jemre per beton sama ri me na. Aw, bini la smartphone bo kwrwi, dress bo kam kam kwrwi, bok le gorib sing na. Aw, atwi no wngno. Kwrwi bwsa ba sajakna nangkha ta, bayano ekdin. Mo mwnai bo boro ba tongkha, tuition thangmani tak poito sokpaiya kho nogo, salbo thangna nai tongkha, boro bo tongkha, dibon bo mai chajakya kho, tamo wng tongkha na, dati bo sokpaiya wng tongkha. O mwnai nwng sokpaikha? O mwnai nwng tamswk tini khe mokjaksa, tamo tamo phai, lama bo tamo hwswk phai. Nwng tuition beton rok ba ano rohor maya, bwkhe ribaikha, ang khe lachima sisa ano mobile rok bo pai rimaya, smart mobile rok ba ang khe lachima sisa bui bai jetmate kok rok sajago. O, atwi dang phaino. Oho, mo mwnai no bo. Akon ma pha, ma babu kwrwi. Ang thaisung le bahai khe tei busiwi ri thangma sinani ba. Je wngmani ang bo, je mansak riwi naikha. Riwi tongo taksuk porjonto. Kwrwi khe pharo bo kormaliya. O nana. O. Nwng oro rogo samung rok tong, ang samung rok tu phaimani. Nwng toma toma samung rok man bo? Jotono mano, je khaijana tongma jotono mano. Hade hapa gade. Ata aswk de o hao aswk tabuk no phalmani rok sitra rok. Da apa? De ra apa. Wa nogo khlai rok bo kebo nogo kwrwi. Nwng wngkha jotono khlaina nangkha ta nogo manwi rok songani, manwi rok hunani, joto kisu khlaina nangwi ta. Aw, aw, nana. Nana, ang rang se kisa samung nang tongmani, ano rang kisa swngo advance kisa ridi ta. Advance rang ma hangka ba ang yang kubun jaga samungo thepi. Hwnkhe nwng swkang kam khlai khe ba nono bwtwi khe rang ri manwi ba? Swkang kam khlai khe ri manwi ta. Kisa riga di ta, swkang rang ma hangka ba chakhamu, mwnai ni bo tuition beton rok rina nango, private, bo private master bo sanai tongkha bo bono bar bar. Hwnkhe ri rok bo kwrwi wngjagwi tongo, tei mairum rok bo kwrwi no wng tongkha chini nogo bo, hwnkhe abono rang rok kisa swkang mala hwnkhe chakhamu ta. Nwng kam rok khe swkang khlai khe ba nono bwtwi khe rang ri manwi ba, kam rok swkang khlai khe ta ya khe ba nwng mas malang ya rang. Kam se khlai ya khe ba. Da kon hwnkhe nana nwng rang siri male kha ang thang si wano. Nwng oro rang simi twlangwi chabwi thoki thakle ang bo tam khlainai ba.